Diyos marahay na hapon po sa indo mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante. Urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod na po ang gabos sa pagpamibi kan Orasyo Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin na utob an sa imong kabotan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mo mga salanggibo. Asin ngunyan namamate an minaan padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos san labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namomotan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos.
Sa liwat po, Diyos marahay na hapon sa Indugabos. Ngunyan, ika-26 na Domingo sa ordinaryong panahon, idulot po niya to sa satong Santa Misa ang mga intensyones kan lambang saro na uya digdingon yan. Matindog na po ang gabos, asin sarabay niya tong awiton, an awit sa pagpo. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Han grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa tong mga kasalan tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, ta nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako'y pamigbi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Awiton ta ang Diyos na mamurawayon.
mamibi kita. O Diyos, na nagpapahayag kan sa imong kapangyarihan, urog na sa pagpatawad asin pagkaherak. Dugangan mo sa mo an sa imong grasya, tanganing danay na nag-aandam sa imong panuga, gibuhon mo kaming makihiras sa mga langitnon na kayamanan. Huli ki Jesu-Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataram. Kuguson ang pagkakaiba-iba kan regalo asin talento sa sarong komunidad. Tanganing midbidon na ang Diyos naghihiro sa lambang saro sa maray na paagi. Tanganing mahaman ang kahadean niya digdi sa daga. Himateo niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro kan mga bilang. Naghilig sa panganuron an kagurangnan, asinak kinaolay si Moises. Kinuanin kagurangnan an ibang spirito na itinaon niya ki Moises, asin itinao sa 70 mga lider. Kan maghilig sa inda an spirito, nagpuon sinda na magpropesiya, siring sa mga propeta, alagad da iyan na haloy. Kan oras na iyan, nawalat sa kampo si Eldad asin si Medad, duwang lalaki na kairiba man sa 70. Alagad minsan da isinda nagduman sa tabernakulo, naghilig man sa inda ang spirito, asin nagpropesiya sinda duman sa kampo. Nagdadalagan ang sarong lalaki tanganing ipaisi ki Moises ang ginigibo ni Eldad sa ni Medad. Huli kaini, nagsabi si Josue na aki ni Nun. Asin katabang ni Moises, magpuon na siya hoben pa. Kagurangnan kong Moises, pauntukon mo sinda. Nagsimbag si Moises. Nagmamaklog ka daw sako, tawan lugod nin kagurangnan kan sa iyang spirito, ang gabos na tawo, asin gibuhon na propeta sindagabos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An mga tugon kan kagurangnan, nagpapaugma kan mga puso. Ang mga tugon kan kagurangnan nagpapaugma kan mga puso. An katugunanin kagurangnan, mayo nin kulang, nagtataong buhay sa kalag. An mga buot nin kagurangnan, masasarigan, nagtataong kadunungan sa mangmang. Ang mga tugon kan kagurangnan nagpapaugma kan mga puso. Marahay ang paggalang sa kagurangnan, magdadanay iyan sa lamang. Totoo ang mga hatol nin kagurangnan, matanos ang gabos na iyan. Ang mga tugon kan kagurangnan nagpapaugma kan mga puso. Huli kan sa imong mga pagbuot, an sa imong surugon napapatanidan, igwanin dakulang balos ang pagkuyog kan mga iyan, alagad si Isay ang nakakasabot kan sa diring mga kasalan, linigi ako sa mga hilom na karatan. Ang mga tugon kan kagurangnan nagpapaugma kan mga puso. Ligtasan man ako sa mga tuyong kasalan, hare pagtugot na maghadi sa ko ang mga iyan, dangan ako magiging dalisay, asin ligtas sa karatanin kasalan. Ang mga tugon kan kagurangnan nagpapaugma kan mga puso. Magin marigmat sa mga paagi sa pagkapot kan mga yaman, asin mga rugaring, na dai makakaapekto, asin dai makakulog sa iba, para sa personal na mga kagustuhan. Gamiton niya to lugod an sa tong mga talento asin kusog, na tabangan asin suportahan ang mga nasa katikapuhan. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa hali sa surat ni Santiago. Hinanyo ganindo ako mga mayaman, magtangis sa kamaghaya kamo sa mga kasakitan na madatong sa indo. Lapa na an sa indong kayamanan, nginot-ngot na an sa indong mga gubing, tinakla na an sa indong bulawan sa kaplata. Antaklang iyan iyo ang magiging saksi tumang sa indo,
sa kagaro kalayong matunaw kan sa indong hawak. Nagparapayaman kamo sa mga huring aldaw na ini, da inindo binayadan ang mga nagatrabaho sa indong mga uma. Dangugan nindo an sa indang mga reklamo, an mga kinurahaw ninda na dangog nin Diyos, an kagurangnan nin mga hukbo. An sa indong buhay digdi sa daga, gabos sa nasa luho, dangan kaugmahan. Nagpataba kamo para sa aldaw kan pagbuno, kinundinar nindo sa kaginadan an mga tawong mayong sala, asin da isinda minatumang sa indo. An tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo susug ki San Marcos. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Juan ki Jesus, Maestro, nakahiling kami nin tawong nagpapaluwas nin mga demonyo sa ngaran mo. Sinaway mi siya, huli tamayo siya sa pag-iribata. Nagsimbag si Jesus, dainindo siya pagsawayon. Huli tadaanin si Isay man na minagibo nin milagro sa ngaran ko na nagpapakaraot sa ko. Huli taan si Isay man na bakong tumang sa to, kampi sa to. Sa katotoohan, sinasabihan ko kamo, ang si Isay man na magpainom sa indunin tubig, huli ta kamo sa diri ko, day mawawaran nin balos. Ang sisay man na maging dahilan kan pagkakasala, kan saro sa mga saradit na ini, minatubod sa ko, asin mas marhay pang tagulnudan ang liog niya, nin gapong gilingan, dangan igapo sa dagat. Kun ang saro mong kamot maging dahilan kan pagkakasala mo, putula iyan. Mas marhay pa sa imong lumaog ka sa langit na saro sana ang kamot, kisa may duwang kamot alagad ihulog sa impyerno sa kalayo na mayong katapusan. Kun ang saro mong bitis maging dahilan kan pagkakasala mo, putula iyan. Mas marhay pa sa imong lumaog ka sa langit na saro sana ang bitis, ki may duwang bitis alagad ihuhulog sa impyerno. Kun ang saro mong matamagin dahilan kan pagkakasala mo, hulwata iyan. Mas marhay pang lumaog ka sa kadean nin Diyos na may saro sanang mata, kikan may duwang mata alagad ihuhulog sa impyerno. Duman ang mga ulod sa saindang hawak, da inanggad nagagadan, asinan kalayo, da inanggad nagsisigbo. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Nangyari na po ba sa Indo na nagselos ka mo o nagrautan sa indong buot dahil may mga tawong iba na naggigibo kan trabahong aram nindong para sa Indo? Halimbawa, annual activity kan sa muyang grupo an maglingkod sa sarong barangay. Nagtatao kami duman taon-taon kan mga pangangaipo kan mga pamilyang yaon duman. Alagad, igwang sarong grupo na naglalaog
nananauman nin mga regalo sa mga naka-star duman, sisay ini, natata nakikiaram sin dadigdi, teritoryo mi ini. O kaya, may trabaho ako digdi sa simbahan, haluyon ko na ining pigigibo. Pero nga ta sarong aldaw, bigla na sana akong tinauan nin pag-iriba. Day ko man kaipuhan nin tabang, kaya ko man ining solo, kinaya ko nga ni kan mga nakaagi, baka maitsapwera po lugod ako. Kay do pa man, arog na po kainian experience sa kan mga Kristiyano. Nadangog ta sa Ebanghelyo na ang mga disipulo ni Jesus nasasakitan pong mag-atubang sa arog kaining mga sitwasyon. Sarong aldaw, nagrani si Juan, nagsusumbong ki Jesus, sabi niya, kagurangnan, nabaritaan mi na igwaduman ng ibang grupo na nagpapaluwas man ng demonyo. Ginagamit pati nindaan ngaran mo, pero bako taman sindang kagrupo. Ano po ang simbag nin kagurangnan sa nagsusumbong na ini, garo nagpapasurog sa mama. Sinabihan siya ni Jesus na dai pakagahaman sa gibo nin Dios. Whoever is not against us is for us. What Jesus is trying to say is that we must not be possessive of God's work. Nagaro kita lang ang pwedeng maggibo kaini. Nagaro baga, being a follower of Jesus is an exclusive, elitist group. Kami lang ang pwede kaini. Day kamo pwede kaiyan, mga parakasala baga kamo, kami lang ang pinili. Garo baga, pinatitulo taan langit, kami lang ang malaog. Day kamo pwede digdi. Day ta po pagsadirihon ang gibo kan Diyos, nagaro kita sa naan pwedeng gamiton dahil enot, di taman po mapupugulan ang paghiro kan Espiritu Santo. If the Spirit so desires to use other people, maski ang mga tawong da ita gusto o da ita inaasahan, gagamiton kan mahal na Diyos, even when they're not part of our group. Ikadua, sa kadakulan po kan mga gigibuhon, pagpakarahay ka ining kinaban, di taman po kayang suluhon sa dirihon ang trabaho. Kaipuhan ta ang tabang kan iba. And so, the invitation is to allow other people to also share, take part in God's work. Kaya nga ni, anapod po sa tuya, Katoliko. Aram po nindo kung sa inyan hali. The word Catholic comes from the Greek word Katholikos. It means universal, para sa gabos, bukas sa gabos. Kaya, di kita namimili, kundi inaako ta ang gabos na tao dahil ang grasya kan Diyos para sa gabos. Kaya nga ni ang mga pintuan kan sa tong mga simbahan, daing security guard na ma-check, bunyagan ka po, may baptismal ka, kung dai bawal maglaog digdi. Pag may mga kalamidad, ang social action kan simbahan, dai man yan masabing, pila digdi sa mga Katoliko, subakong Katoliko, dai tatawan nin relief. The Catholic Church is for all, even for non-Catholics. Dai man kita komportable ka ini, aram ko na may mga Katoliko na gusto ninda, kita-kita lang, bako po yan, an inot na naisip kan kagurangnan. An marhay na Katoliko, kung sususugon ang katukduan ni Jesus, inclusive. Buot sabihon, ini-include ang gabos. Ano man ang estado kan tawo, ano man ang estado niya sa buhay, pobre o mayaman, PWD o LGBT, ano man ang relihiyon, parte po yan kan sa tuyang fold. They are welcome here. Anto kawanta, para sa gabos. Be welcoming therefore to other people. Kung marhay kang Katoliko, bukas kang mag-ako kan iba. Asin kun ang mga tawong pigwe-welcome ta, gusto man na magtarabang sa kapwa, gusto man maggibunin karahayan, natatapupugulan ta sinda. A few months ago,
may naglilibot digdi sa tuya na mga nakaputi. Dakulan naging allergic. Sabi ta, sisay iyan na naglilibot na bitbit ang ngarantang Katoliko. Sabi, dapat pugulan ta sinda, sabihan ta sindang bawal sinda digdi sa probinsya nin Albay. Inot sa gabos, sabi kan batas, it's their constitutional right to subscribe to any religion. Diyan pa sana, data na sinda pwedeng pugulan. Ikadua, kung daiman sinda nagigibonin karatan, natatapugulan ang iba. If they are doing no harm, who are we to stop them? Digdi po sa inot na babasahon, igwang 70 disipulos na pinili, tatatawan kan kapangyarihan nin pagpropesiya. Kaya lang kan aldaw na mababaan espiritu, igwa pong duwa na daing nakasabay, nata daw ta na late sinda. Mababaan espiritu to give the spirit, to give the power to prophesy, igwang duwang nawalat duman sa kampo. Kaya so 68, nag-ako kan espiritu, nagpuon na to prophesy. Dangan, nabaritaan ninda na sa duwang nawalat si Eldad sa si Medad, na daiman nakasabay duman sa grupo, tinauan man palan kan espiritu and started to prophesy. Nariparo po ini ni Joshua, si Josue. Kaya arog ni Juan sa Ebanghelyo, nagrani ki Moises tamasumbong. Ano pong ginibo ni Moises? Sinagwe ining si Josue. Sabi niya, nagsiselos ka? Tabiniyayaan man ining duwang nawalat? Magayon nga ni, kun ang bilog na banwaan, magin mga propeta, bakong sarong grupo sana. An kagurang nan lugod, an magbuot, kung sisay ang gusto niyang gibuhon na propeta, asin kung gusto niya na ang gabus na tawo propeta, natatadai. Natatagibuhon sa ng exclusive circle ang pagiging pinili. Gusto mo ikasanaan may blessings? Habo mo na ang ibang tao pigbe-bless man? Ikasanaan marhay saka matinao? Bakong mas magayon kung gabus kita matinabang saka nagmamabuot? Kaya, pinupukawan kita ni Apostol Santiago sa ikaduwang babasahon na daimagin kuripot sa mga biyaya kan Diyos. Kung minsan, kita palugod na nagaako, iyulugodan mga kuripot. Ang mahal na Diyos, matinaonin pagkaherak, pero kita, pag hinahagadan nin tawad, maluhod-luhod na sa atubang mo ang nagkasala sa imo, habo mo pang patawadon, masabi ka, no, daita ka pa patawadon, dai ko pati lilingawan so ginibo mo sa kuya. Kuriputon. Huna mo dai nagkakasala. Huna mo dai pinatawad. Do not limit God's grace. Do not be exclusive. Do not make people feel rejected. Instead, allow other people to share in our work. Dahil kung nagiging maimot po kita sa regalo na itinao sa kan Diyos, dahi talugod iyan napapakinabangan. Igwang sarong aki, nag-uli so tito niya hali abroad. Tinauan siya nin pasalubong na dakulang tsokolate. Sabi niya, masiramon ini, di ko ini isi-share sa iba. Ako langan makaon ka ini. Kaya pagbukas niya, nagkuanin sa dit na pidaso, nagduman sa kwarto ninda tinago sa cabinet. The following day, iba na ang nakinabang kan chocolate, mga tanga. Ang regalong ikakahiras ko ta na sa iba, na pakinabangan ko ta kan iba, dailugod na pakinabangan dahil sinaray. And the same is true with our gifts. When the Lord blesses us, the intention is to let the blessing flow to others. Kaya nga ni ang pangajita, kagurang nan, pabulusan mo ning biyaya, ang bulsa ko. Tanganing, maita ko man maihiras ko sa iba. Bako na sa dirihon ko ini. Tanata, may nagadan na po na binitbit pa langit ang kayamanan niya, ang mansyon niya, ang daga niya. Day man po yan mabitbit. Parantay man po baga ang lulubngan.
We cannot carry our wealth. Kaya nga ni, pag binibiyayaan kita kan Diyos, ang purpose, iyon na i-share sa kapwa ang inako tang biyaya without feeling hurt na nainaan kita o nagtao kita sa iba. Kaya ang dagdag ni Jesus sa Ebanghelyo, kung ano man na bagay ang nag-uulang sa imo na maging bukas to be Catholicos to others, halion mo iyan sa imo, putula iyan. Sabi niya, kung an mata nagdadara sa imo sa pagkakasala, hulwata iyan. Kung an kamot mo nagdadara sa pagkakasala, putula iyan. Bako po yan literal, ano po, tabaka sa sunod tang pagsimba, purutol-putol an masimba. Pero seryoso, ang buot sabihon kan kagurangnan, if a part of you hinders you from being open and selfless, cut it off. Halion ang pagkamakasadiri, halion ang kayabangan, halion ang pagkaara sa kapwa. We keep comparing our graces. We keep comparing our blessings to others. Nagarubaga, pag biniyayaan kan Diyos ang iba, na inaanso para sa to. Mataanaw duman sa kataid narong, natatamasiram ang ulam ninda, di man nagsisimba yan, ako na para simba pirmi, natatadi ako tigbe-bless ni Lord. Do you think that when God blesses other people, na inaanso para sa imo, maabot ang para sa imo? Dai na iinaan ang biyaya na itinagama para sa imo. God blesses everyone. Mga tugang, anhapot kan mga babasahon ngunya na Domingo, iyon na bukas daw kita sa gabus na tawo o mapilion kita. Duman lang ako sa Katoliko. Duman lang ako sa mahamot, sa magayon, guwapo. Digdi lang ako sa mayong kaninan. Good luck po, day ka po makakahanap nin perpektong tawo. Nagtutubod daw kita na pwede man gamiton kan Diyos ang ibang tao, dawa sa mga tawong habuta, so that when other people start doing good, di kita maisip na panggap man ini, sagin-sagin man gibong karahayan, aram ko ang karaktan niya. Kaya ta daw na ihiras sa ibang tao kung ano ang igwa kita, na dai nagkukulog ang buot. And finally, andam daw kitang putulon an anuman na nag-uulang sa tuya, nagpipinto kan sa tuyang puso. Mamibi kita ngunyan na misang ini, nalugod siring ki Moises, mauton tang maihiras man sa iba ang grasya kan Dios, bakong sa sarong grupo sana. Lugod siring ki Jesus, ako untaan gabus na tawong naghihinguwa man na maggibonin karahayan, dawa bako sindang Katoliko. We are Catholics. Our name tells us that we are open to all and inclusive of all. Dai namimili, dai nagkukuripot kan grasya kan Dios. Let us allow other people to share in God's work. Matindog kita, simbagon ta po ining mga tataramon sa pagpahayag kan sa tuyang Katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos. Huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asinani laman huli kan Espiritu Santo, ki Virgen Maria, asinani tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan,
an sa iyang kahadian daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga profetas. Asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag sa pagpatawad nin mga kasalan. Asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Ipresentar ta sa mahal na Diyos ang satong mga pangangaipo, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magdanay sa simbahan ang katuninongan asin pagkauroyon, asin ang ebanghelyo, tunay na ikaharubay sa kinaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, Tanganing iwara sa to ang balaog nin kapatawadan, asin pakipag-ulian, asin ang kaumayan sa mga kulog buot na darakan pagkabaranga. Ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, Tanganing tunay na mamidbidan ang karahayan nin mga tawo bilang kasangkapan kan Espiritu Santo na naghihiro sa kinaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, Tanganing ang mga maedad na, mga nagsusolo-solo, mga biyadi, asin mga naghehelang, magkusog, huli kan mamumuto na presensya kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, Tanganing ang mga gadan niya tong katuod na nainot na sa to, makisumaro sa katuninongan, asin kaugmahan kan kahadian kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Today is National Seafarers Day. Tibaad igwa kamong mga midbid na seaman o nagtatrabaho sa barko. They are mostly deprived of the Eucharist. Let us pray that the Lord may comfort them while they are at work at sea. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. At the same time, today is Migrant Sunday. Pinapamibi ta ang mga tugang tang OFW, Filipinos who are on the move away from their families. Let us pray that the Lord may comfort them in their struggles. Ipamibi ta na sa inmansinda, darhon ninda ang marhay na bareta. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit nun na Ama, tabangi kaming mahiling sa ibang tawo an sa imong mga mata. Warasan sa mo an mahiwas na pakasabot asinan pagkamatinao kan puso. Tanganing akoon an marhay sa inmangikan an karahayan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
sight this baby. Pleasing thee, Lord. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Dios na mahihirakon, warasan sa mo, na ining sa mong pagdulot maako mo. Asin huli ka iyan, mabuksan para sa mo, ang burabod nin gabos na bendisyon. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan sa en, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, makangangalas ang gibo niyang ini, huli kan misteryo Pascual, na hali sa kasalan, asin sakal kan kagadanan, maapod kami sa kamurawayan na ini, nangunyan, masabi kaming lahing pinili, hadeng pagkapadi, nasyon na banal, banwaan na sinadiri. Asin ipagbareta mi minsan sa en ang kabagsikan mo, ika na nag-apod sa mo, hali sa kadikluman, pasiring sa makangangalas mong liwanag. Kaya kaiba kan angheles sa Sin Santos, sarabay kaming nag-aawit kan sa imong kamurawayan. Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod gin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, han sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na si Engracio, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina ni Diyos, Nuestra Señora de Salvacion, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si San Francisco de Assis, si Santa Teresita del Niño Jesus, asinan gabos na santos, nakaidto pa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa Diyos Ama na nagpapabulos nin grasya sa gabos na tao. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkeherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. tunay sa satong ngaran na Katoliko, magpatinaraohan kita nin katuninongan. Mga tugang, uya si Yesu Kristo na nagaapod sa tong mamuot sa gabos na tawo. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa God paman sa kaibahan mo. Amen.
Pangaluhod po para sa pamibi nin pangataman sa mga linalang. O Diyos, nin pagkamuot asin buhay, sa mong ginikanan asin padudumanan, kagibukan gabos na uyas sa mo asinin gabos sa kapalibutan. Ako aan sa mong dalisay na pag-umaw asin pagsamba sa imong kamurawayan. Sa kapinunan, winaras mo ang liwanag, minasdan mo ang gabos mong linalang, pinangyari mo sa indaan kahusayan asin karahayan, asin sa tawo, pinaghiras mo ang katungdan, nin pangataman asin pamamahala. Patawada kami sa mga sala ming naginibo, nin pagsuhay sa kabutan mo, nin kapaabaw-abawan asin padagos na pagpatimasang sa kalikasan, asin katigayonan nin pagiging kabaing mo asin katuwang mo. Siring sa surugoon mong si David, kami nagsusulsol asin nag-aarang, pusong malinig, lalangas ako o Diyos, sarong bago asin maimbod na espiritu, ibugtak mo sako. Tabangan mo kaming magbalik buot sa imo, bangonon mo kami hali sa kapadungkalan, na maging malinaw sa mo ang pagiging katiwala. Asin nabako kami Diyos, kundi ikasana, wara ng iba. Naigalang mian sa mong kapwa, kasaro nin gabos mong nga linalang, sagom kan sa imong kakusugan asin kabagsikan, gibuha kaming maging mga tagahasok, tagaprotehir asin mga burabod na magtatao sa samong kapwa, asin sa imong mga linalang, nin buhay na magsusupay, sagod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Francisco de Assis, Mamibi kita. Kagurangnan, ining langit no na misteryo lugod, magin para sa mo, bulong kan kalag asin kan hawak. Tanganing makisumaro sa iyang pasyon, sa pagpahayag kan sa iyang pagkagadan, asin magin mga tagapagmana kan sa iyang kamurawayan. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa mga nagkapirang announcement. Magkakaigwa po ning second collection para po ini sa Migrants Sunday. Ang natipon niyato sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 40,776 pesos asin 35 centavos. Ang naambag niyato sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,583 pesos asin 5 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 5,947 pesos asin 10 centavos para po ini sa Bicol Priests Security System o BPSS asin para man po sa TADA. Sa Oktubre 4, aldaw nin Biyernes, iyo po ang kafiestahan ni San Francisco de Assisi. Magkakaigwa po nin Blessing of Pets, pagkatapos po nin Misa. Ang schedule po nin Misa, iyo po ang minasunod 6:45 a.m., 12:15 noon, asin 5:30 p.m. Siring man sa Oktubre 19, mapuon na po ang novenaryo kan sa tuyang mahal na patron San Judas Tadeo. Sagkod po ini sa Oktubre 27. Sa mga maot po maging novena asin fiesta mas sponsors, magdulok na lang po sa parish office. Asin, available man po ang 6 inches asin 12 inches na imahe ni San Judas Tadeo sa opisina kan parokya. Maawat miman po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging semana. Apat na anonymous na tig 5,000 pesos. Anonymous 2,000 pesos. Anonymous 1,000 pesos. Duwang anonymous na tig 500 pesos. Anonymous 300 pesos. Anonymous 200 pesos. 3GD 5,000 pesos. HG and Ian Peña 1,000 pesos. Mr. and Mrs. Jonathan Daep 900 pesos. St. Jude Devotee 500 pesos. Saro pa pong devotee, 500 pesos. Diyos mabalos po. Salamat man po sa mga naglingkod sa misang ini, asin sa Indugabos sa presensya, asin danay na pagsuporta sa parish community.
An kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, bendisyonan po kamo gabos, kan Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, maghinguwang maging bukas sa gabos. Salamat sa Diyos.